بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. درت صحيح ديال ليكزامان ديال الكتروستاتيك اي الكتروسينيتيك ديال اس ام بي اس ام 6 سيسيون نورمال 2021 اس 2. المهم لا كيسيون دو كور بلا ما نصاوبو دابا، يعني راه كاين في الكور بلا ما غادي نضيعو فيها الوقت. دوزو ديريكس ليكزارسيس نيميرو 1. بالنسبة ليكزارسيس نيميرو 1 on considère 12 sphères S1 et S2 concentrées de centre O et de rayons respectifs R et de R. La figure, la sphère S1 est uniformément chargée avec une densité volumique positive ρ. La sphère S2 porte une densité surfacique uniforme positive sigma. Donc هذا هو السفير اللي عطينا هذا هو السفير S1 de rayon R et de centre O chargé avec ρ, et sphère S2 اللي هو هذا عنده le rayon de R de centre O et de charge sigma. بجوجهم كاين les charges constante et positive. Question 1. Choisir une surface de Gauss convenable et indiquer les réseaux de ce choix. Après, en utilisant le théorème de Gauss, calculer le champ électrostatique E pour les cas suivants: R inférieur à R, R entre R et 2R et R supérieur à grand R. Et question 3. Qui peut-on dire du champ électrostatique E à la traverse de la surface S2? Justifiez votre réponse. Déduire le potentiel électrostatique pour le cas R supérieur à 2R. Donc, على بركة الله نبداو. Donc, عندنا sphère S1 et sphère S2. Sphère S1 de rayon R et sphère S2 de rayon 2R. Sphère S1 chargée volumique, et sphère S2 chargée sigma. Première question, choisir une surface de Gauss. هي هذيك راه خصكم تكونوا حافظيها. يعني question 1, choix de surface de Gauss. Surface de Gauss. عندنا لا ديستريبيسيون دو شارج. المهم هادي بلا ما غادي نضيع فيها الوقت بالكتابة، هي دايرها ديجا. Le choix de surface de Gauss. عندنا la distribution des charges présente une symétrie sphérique, soit M un point de l'espace, tout plan contenant le centre O et de la sphère, et le point M est un plan de symétrie. Donc, E de M est égal à E de M suivant OR. L'invariance, يعني l'invariance les variables اللي كاينين, il y a invariance par rotation, كاينين غير les rotations autour de point O. Donc E ne dépend pas de θ ni de phi, il dépend seulement de R. Donc E de M est égal à E de R ER. La surface de Gauss est une sphère de centre O et de rayon R. Donc deuxième question 2. Question 2 en utilisant le théorème de Gauss. Théorème de Gauss. عندنا في théorème de Gauss شنو تيقولنا؟ le flux de E est égal à l'intégrale 2 fois d'un sphère fermée ou ديال واحد surface fermée de Gauss. E d ds est égal à la somme des charges intérieures sur epsilon 0. شنو عندنا حنا؟ عندنا سفير، دونك لو فلي كيساوي لنا هي عندنا او تان كونستانت غنخرجوها او دو ار في لانتيغرال ديال دي دو اس est égal la somme des charges intérieures sur epsilon 0. دونك هي او دو ار فوا دي ديال اس surface ديال السفير هي 4 بي ار او كاري est égal la somme qui est intérieure sur epsilon 0. هذه هي لا غولاسيون اللي غنبداو نستعملوها ابخي. دونك بروميير كا شنو عندنا؟
Premier cas pour R inférieur à grand R. Donc عندنا هنايا grand R et هنا 2R. دونك شنو غناخدو؟ الكا ديال السيرفاس دو غوس هي هادي، هي بوسيتير صغيرة. دونك شنو على ما نبقاو نقلبو غير لا سوم لي شارج انتيريور لان حسبنا هادو. دونك لا سوم لي شارج انتيريور شنو تيساوي لنا هنا؟ هو غو فوا في، غو فوا لو فوليم ديال هاد السفير هذا اللي هي السونتر، اللي السونتر ديالو او اي لو غايون ديالو هو بوسيتير. دونك هي غو فوا 4 sur 3 بي بوسيتير 3. دونك alors E de R fois 4 pi R au carré est égal rho fois 4 sur 3 epsilon 0 pi R3. هاد l'epsilon 0 ما خصناش ننساوها. Donc E de R est égal 4 pi simplifie par 4 pi R3 simplifie par R2 غتولي لنا هي rho R sur 3 epsilon 0 et suivant OR. هادي premier cas. Deuxième cas. Deuxième cas, pour R entre R et 2R. دونك يعني كاينة فهاد البلاصة، يعني R صغيرة فهاد الحالة هنا، هادي هي بوسيتير. دونك شنو عندنا هنايا؟ لا سوم لي شارج انتيريور شنو كيساوي لنا؟ من هنا لهنا مكاينش لي شارج، دونك كاين لي شارج غير في هاد البلاصة هادي، غير في هاد البلاصة من هنا حتى لهنا، يعني من او حتى لكروند R. دونك هي غو فوا في، هاد في شنو هي 4 sur 3 بي اين ار اللي غناخدو، يعني غناخدو كروند ار، هادي هي اللي فيها لي شارج كاملين ار 3. et alors E de R fois 4 pi R au carré est égal rho fois 4 sur 3 pi sur 3 epsilon 0 pi R3. 4 pi غتمشي مع 4 pi غتولي لنا هي E de R est égal rho fois R3 sur 3 epsilon 0 R au carré suivant OR et le vecteur. هذه هي E de R pour R entre R et grand R. Troisième cas. Troisième cas pour R supérieur à 2R. Donc عندنا sphère اللي مشارجي بغو et sphère اللي مشارجي بسيغما. هادي R هنا 2R. وشنو قلنا حنايا؟ فين غناخدو R كبار من 2R. دونك هنايا هادي هي بوسيتير ديال سفير دو غوس. دونك لا سوم لي شارج انتيريور شنو غتكون كتساوي لنا؟ هي لا شارج ديال هذا هاد السفير اس 1 بليس لا شارج ديال السفير اس 2. دونك هي غو فوا في ديال السفير اس 1 بليس غو فوا شنو هذا باش مشارجي سيرفاس سيك، يعني غو سيغما فوا لا سيرفاس سيغما اس ديال السفير اس 2. دونك هي لا سوم qui intérieur est égal rho fois 4 sur 3 pi R 3 plus sigma fois surface ديال sphère 2 هي 4 pi شحال عندنا لو غايون ديالو هو 2R. دونك 2R au carré. Donc E de R fois 4 pi R au carré est égal rho fois 4 pi R3 sur 3 epsilon 0 plus sigma fois 4 pi fois 2 de R au carré sur epsilon 0. Donc 4 pi simplifie par 4 pi, donc E de R est égal rho R3 sur 3 epsilon 0 plus R au carré plus sigma fois 4 R au carré sur epsilon 0 R au carré suivant OR. هذه هي deuxième cas.
Question 3. Question 3. Je nous peut-on dire le champ électrostatique E à la traverse de la surface S2 يعني في surface S2 شنو عندنا يعني pour R فين كاينه دو R يعني في سفير S2 يعني في هاد البلاصه هادي شنو عندنا E ديال R طونفير دو R بليس شنو كتساوي لنا غادي نجيو نعوضو فيما لقينا شي بوسيتي راه نعوضوها بدو R دونك هي غو R3 sur 3 epsilon 0 de R3 plus sigma fois 4R au carré sur epsilon 0 fois 2R3 شنو غادي تعطينا هادي هي غو R3 هادشي مع R3 تلقانا غو sur 12 epsilon 0 plus sigma هادي R au carré عفوا R au carré donc 3 fois 4 c'est 12 وهنا تلقانا R plus sigma fois 4R au carré sur 4R au carré غتمشي لنا تلقانا sigma sur epsilon 0 et E de R tend vers 2R moins غادي نرجعو اللي فيها R moins يعني pour R entre R et 2R دونك غناخدو هاد لا غولاسيون هادي غنجيو نعوضو هنايا ب 2R هي O de R تولي لنا هي غو R3 sur 3 epsilon 0 fois 2R au carré تولي لنا هي غو R sur 12 epsilon 0 دونك غنديرو E de R طون دو R plus moins E de R طون vers de R moins شنو غتعطينا هي sigma sur epsilon 0 donc le champ est discontinu. Sur la quatrième question, déduire le potentiel électrostatique pour le cas R supérieur à 2R. Donc, quatrième question, le potentiel. Le potentiel électrostatique. Pour R supérieur à 2R. Donc, عندنا كنعرفوا la relation هي E de R est égal moins grade de V de R. عندنا le champ E est symétrie radiale. Donc, E de R est égal moins grade moins d de V sur d de R. Donc, mais تكون symétrie radiale donc كتعلقنا غير ب R. Moins d de V sur d de R suivant en R. Donc, d de V est égal moins E de R fois d de R. Donc, d de V pour في الحالة ديال R supérieur à grande R عطاتنا هاد القيمة هادي هي moins rho R3 sur 3 epsilon 0 R au carré plus sigma fois 4R au carré sur epsilon 0 R au carré fois d de R. Donc le potentiel V de R عطاتنا هي rho R3 sur 3 epsilon 0 R plus sigma fois 4R au carré sur epsilon 0 R plus une constante. باش نكالكيل لو كونستانت كالكيل لو كونستانت هي غناخدو في لانفيني بوغ ار في ار طون فير لانفيني كتعطينا زيرو كتساوي لنا هي زيرو بليس زيرو بليس سي دونك لا كونستانت ايكال زيرو الوغ في دو ار est égal rho R3 sur 3 epsilon 0 R plus sigma fois 4R au carré
sur epsilon 0 R. Donc هذا هو l'exercice numéro 1. دابا ندوزو l'exercice numéro 2 ديال l'électrocinétique. بالنسبة l'exercice numéro 2 on se propose de calculer par la méthode de Thevenin. يعني غنخدمو Thevenin. Le courant étroit qui circule dans la branche AB du circuit de la figure étroit. Le figure 3. Donc on calcule هاد étroit par application du théorème de Thevenin. Question 1, donner la schéma équivalent du générateur de Thevenin. Après, calculer E Thevenin et R Thevenin. Troisième question, calculer E3 qui traverse la branche AB. Question 4, on déduire les valeurs numériques des courants, des intensités du courant I1 et I2. Donc, il y a circuit. Donc, question 1, schéma équivalente de Thevenin. دونك عندنا تيفنين كيما عارفينها غناخدو هاد الريزو كامل اللي ما فيهمش ما بين هذا غنحيدو هادو كاملين نردو هو او تيفنين اي ار تيفنين راكم عارفين هادشي. دونك هنا ار تيفنين او تيفنين ار 3 او 3 اي هذا هو اي 3. اي 3 شنو كتساوي لنا في هاد الحال؟ اي 3 كتساوي لنا هي نديرو لوا دو بويي هي لا سوم لي جينيراتور سور لا سوم ديال لي ار. دونك هي او تيفنين بليس او 3 سور ار تيفنين بليس ار 3. Question 2, calcul de E Thevenin et R Thevenin. Donc نكالكوليو او تيفنين. شنو كنجيو باش نكالكوليو او تيفنين؟ هاد الشيما اللي فيها ما بين ا و بي هاد البرونش هذا كنردوه كور سيركوي وكنخليو هادي من هنا نحسبو او تيفنين. دونك غتولي لنا بحال هاد الشكل. نا ار 2 نا ار 1 نا او 1 ا اي بي. هذا هو او تيفنين. او تيفنين اللي كيساوي لنا هو في ا موان في بي بور كيكون كور سيركوي. كور سيركوي يعني اي ما دايزش لو كورون هنايا اي كتساوي لنا زيرو. هادي او 2. دونك باش نكالكيلو او تيفنين هنا غنديرو لوا 2000 مان 2000 مان او تيفنين شنو كتساوي لنا لوا 2000 مان. هاد الطونسيون طالع بحال هاد الشكل هذا غادي من نفس هذا العكس ديالو. دونك او تيفنين غيساوي لنا هو او 2 سور ار 2 ولكن هنايا غنديرو الموان لان الطونسيون غادي العكس موان او 1 sur R1 sur 1 sur R1 plus 1 sur R2. هذه هي او تيفنين هنا. او تيفنين شنو كتساوي لنا او 2 او 2 عطيها لنا هي او 2 هي جوج على ار 2 هي 4 او 1 هي 4 و R1 هي 4 sur 1 sur R4 plus 1 sur R4. غادي نعوضو R4 par 4 لأن R4 R1 est égal à 4 و R2 est égal كذلك à 4 ونحسبو هادي 1 plus 1 sur 4 هي 2 sur 4 عطينا moins 2 sur 4 sur 2 sur 4 c'est moins 1 volt. Donc E Thevenin égale moins 1 volt. دي E Thevenin. Après calculer R Thevenin. R Thevenin كذلك نفس الخدمة اللي درنا لهذا O Thevenin غير هاد فيما لقينا شي جينيراتور دو طونسيون عرضوه كور سيركوي لقينا جينيراتور دو كورون عرضوه سيركوي اوفير. دونك غتجينا بحال هاد الشكل. هنا R1 هنا R2
A et B. شنو كيبان لك ما بين A و B؟ R1 و R2 كيبانو باراليل، دونك R تيفنان هي R1 fois R2 sur R1 plus R2 est égal à 4 fois 4 sur 4 plus 4. Si 6 sur 8, c'est 2 ohms. Donc R تيفنان est égal 2 ohms. ونرجعو l'intensité. Question 3 et 3 شحال تتساوي لنا؟ عندنا et 3 لقيناها هي E تيفنان plus O3 sur R تيفنان plus R3. O تيفنان لقيناها هي moins 1. O3 هي 4. R تيفنان هي 2. R3 4. Donc هي 3 sur 6 est égal 0,5 ampères. Donc E3 est égal 0,5 ampères. Question 4. Calcul I1 et I2. Pour calculer I1 إلا بغينا نكالكوليو I1 يمكن نديرو هاد لاماي هذا كامل، أولا نديرو نكالكوليو I2 هي الأولى. يعني غادي نجيو I2 غنديرو هاد لاماي، هاد الواد ماي. شنو غنديرو في الواد ديال ماي؟ مثلا غنبداو من واحد النقطة، بدينا من أ نرجعو لبلاصتنا. نبداو من بوان أ ونرجعو لبلاصتنا. يعني شنو غادي تعطينا؟ ندير هاد لاباج كواليتي. دونك غادي نحطو هاد شي ما قبلتنا. شنو غنبداو من أ، إما نمشيو بهذا، يعني هنا كاين البليس هنا الموان، هنا البليس هنا الموان، ونمشيو مع لو كورون. هنايا غادي مع لو كورون، عندنا R2 I2 بليس O2 لقينا هنا البليس بليس، ونرجعو مشينا هكا جينا لقينا بي، مشينا لقينا O3 لقيناها في البليس بليس O3. وهاد لو كورون غادي العكس ديال R3، دونك هي موان R3 I2 est égal à 0. Donc R3 I2 est égal R2 I2. عفوا كنقلبو على هادي E3 هنا، عفوا E3. Donc R2 I2 est égal R3 E3 moins E2 moins E1. Donc I2 est égal R3 sur R2 fois E3 moins E2 plus E1 sur R2. هنا موان عملت بها هنا. دونك I2 est égal R3 sur R2 هي 4 sur 4 fois E3 اللي هي 0,5 moins O2 هي 2 plus O1 c'est 4 sur 4. Donc I2 est égal شكون هي 0,5 moins 6 sur 4. C'est moins 1. Donc I1 est égal moins 1 ampère. Pour calculer I1, calcul I1 شنو غنديرو؟ الواد نود، الواد دي نود. الواد نود شنو عندنا في هاد لانود هادي، اولا في هاداك الورقة اللي باينة في هاد لانود هادي. شنو عندنا؟ عندنا I1 plus I2 plus E3 égale 0. I1 plus I2 plus E3 est égal à 0. Donc I1 est égal moins I2 moins E3. Donc I1 est égal moins I2. Moins I2 c'est 1. Moins E3 c'est moins 0,5. Donc I1 est égal 0,5 ampère. هذا هو l'examen ديال électrostatique et électrocinétique ديال SMA SMP et SMC. راني درت كذلك l'examen ديال الالكتروستاتيك كذلك ديال SMA SME اللي بغا يخدمو. شكرا على المتابعة، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.